In Mláithlia bhí manisteoir nua Ger Brennan Faohrú. Gan éon chlé buait go gdí seo, bhí ar sit ag bon an tábla. Ina bhachar bhí fearn go bhain arda céimach ó Rangadó an Uirig, Muineachán. Thug an dáir naigur i chéile an deir seachtainna. Cú go fearn na bhachar bhóthar lesan na íag. Bhí dáid amór agus Mark Hart a barc an crocht den ceann seo. Well, an dáir an ábhrín beag, well, gan iad a bheith róphointáilta cé go raibh beagán pointáilta leis an ceann nach ní dóilm go bhíné an timireoir a bhí i gceistige raimsú, féisce leis, Baile Átha Cliath. Agus an ceann Kilkenny a rís tá an ceann níos fearna an chiad ceann na bhfuilte agus an chiad scór iompráóna ag Ciarán Kilkenny. Teis dul suas fein barc agus hálann sáithnis há Mícheál Bannigan. Bannigan é siúd a dtíor go daigeann te thosnú chuine de cheannarí Muineachán. Step beag Rinkin son meid lena cheatóig sin pointe an a bheár fad an son ó Mícheál Bannigan. Hugh O'Sullivan leis an gicamach an náir de leo, sciar na caide a ríist buait ag Átha Cliath agus é an bhil fean spéir míl ortha. Há bert im leor sé ar tiúr im leor sé leistigh an sa. Há sé seo dain séireach. Átha Cliath an trasná an buait an son ag Ross McGarry agus well. Cad a hála do bharcáil Muineachán an son. Níos agam go ddíirlach a hála ach bhí cuma ionach ar an iireach sin ó Ross McGarry. Small inis. Agus é siúd áthógant bog, Niall Scully, Garrett Trasna. Há siad i dtíorg na clítháine úsáid chun na Bernaí Roscailt. Tuairt fé an báta áirithe san Bogler, an ceann ard, an ceann anna ard, pointáilta agus anna scór an son ó Cheann Bogler. Mícheál Bannigan inis. É siúd chomh pointáilta do thosaí is a háin éireann. Tá go bhfuil gep mátá. Steach a hain siad, na tasna beag a gara, curtha a bheras go hanamha ag Muineachán, ach siar a hain siad, uair a bháin eile, steach a dul chun cíní anamh an son, chosint anamha haigis cinn tugan ón dáhéamh. Desi Ward in is a tuairt fé, las mud an stúa, bhfuil an ceann go maith, há an ceann go maith, há an ceann anamha, an chiad díosfeic ag an sotrán ó na Desi Ward. Se an scór mór agus rud a ecanmuid agus a tháinagmuid thárna blianta ó Desi Ward. Mahan son há Ryan Wiley, Lárnach a scata há dianta go maithan so ag Muineachán iompráóna. Steach go Stephen O'Hanlon. Aaron Carey inis, Carey a tuairt féig sin ceann mór ard, bhfuil an ceann Harris an trasnán. Tá go dainn sin anna scór ar fad. Carolyn Garrett-Sheed. Há sé ag Ward a ríist inis. Ward i gara. I fiochan to Jonas Bricke, há sé éalathe tíad na mogil chosantan sa. Há sé fós i agus, well, Harris an trasnán. Agus há sé gimmar go maith. Tá sé ag tógal de réir a chéile agus an sin ar a hagan an fear ceart le luas tá sé le a ggóil leis. So go dtí seo tá sé a gimmart níos abí dúsa in san darnalam ná mar a gimmar siad sa céadla. Agus a chuin a ríist an ceann buailte ag Woods agus go neafaseach Harris an trasnán. Sin anna ghuaiseach do ríist. Na Baile idir na fórne agus bua a tastáil Baile Sraith a tastáil go mór ondá iran seo níos smáil a ríist é an bhartíanta gan báta áirithe san nach casanse agus téinte siar a ríist. An ceann ó Con ó Callahan há son go maith há son anamha agus well ní chail farabhis ní bhuiamh bheith Con ó Callahan. An chiad scór ón immartaige agus bíú Baile. Guinness agus Greg McEnany inis agus isteach a lár buil. Tá sá níos fearr ó Átha Cliath, há bear na cruthaithe an son agus an trasnán buailte an son. Agus an ceann buailte ag Muineachán a ríist. Seo chuin Aaron Carey le pas isteach a Jonah Carnage! Ó, hanam mun dochtrí sé sin irid na frí ar fóríl. Agus a ríist é dul síos clíthán seo na páirce. Cáráil orige, cáir san fachtaige ó Ryan Wiley ile anna ggéir ar fad. Agus ag Baile gróirí beagin as seo máithinte Harris an trasnán an ceann buailte leis an stíl nafaseach agus well. Sin pointáilteach do bháchail an
Flagge beag óráiste áirithe. Agus Átha Cliath ríist fáinneach. Seo O'Callaghan lena chiatóig. Well, sin nótáilta ar fad O'Callaghan hiar se. Ach díreach luite gur se las mod an stúa agus an Counson anna bhar fad. Se agus réan ó túil ag deanú go mhaid go pointe ach ar ríis leis an chiatóg sin léis sé an glí go fudh an uair sin ní sin an ciadúr. Ahrú sellibh a ríis leile an son agus Átha Cliath níis. Bhfuil siad ábalta an puinte chuach an chluasa ar chóscór ó gáilt. Bugler Garasús Gíde Lár. Háspás an soigh Átha Cliath. Counson agus Raspar de Bháide. Fachta an son agus Joe Quigley ibre a fiséir ó grám ní seach take isteach agus Báidige. Agus sin an chléir buite ag Átha Cliath. Agus, well, anna hachtaníir nuair a tháinig an chrú ar a darne. Síntaach maith buálaigh an stad seo caiile mar an céad daclathe, so bhí mar ar thóir bhuaach níos mó bhí mar ar thóir taispeántas an sin agus go puinte fóra mar réin, go raibh mar ó chraoin an sin ach bhí an iarach dam agus sin rud táchtaí. Is dócha go mid ag tógáil ar sin, bhí gá hacht an trein á crua agus hasan na leid suas an sin, so tá mid ag tógáil, yeah.